Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sammajāni paribhucca udakaṃ āsanena ca uposatha etāni pubbakaraṇanti vuccati. Okāsa sammajāni sammajānakaraṇaṃ kataṃ kiṃ? Sammajānakaraṇaṃ niṭṭhitaṃ. Paribhucca paribhujjhalaṇaṃ kataṃ kiṃ? Paribhujjhalaṇaṃ niṭṭhitaṃ. Udakaṃ āsanena ca āsanena saha pānīya paribhojanīya udakaṭṭhapanaṃ kataṃ kiṃ? Āsanena saha pānīya paribhojanīya udakaṭṭhapanaṃ niṭṭhitaṃ. Uposathassa etāni pubbakaraṇanti vuccati kiṃ? Etāni cattāri vattāni sammajānakaraṇādīni saṅghassa nipātato paṭhamaṃ kaṭṭhapatha uposathassa uposathakamassa pubbakaraṇanti vuccati. Pubbakaraṇānīti akatāni. Chandaparisuddhi utukkhānaṃ bhikkhugaṇanā ca ovādo uposathassa etāni pubbakiccanti vuccati. Chandaparisuddhi chandāharaṇaṃ bhikkhūnaṃ chandaparisuddhi āharaṇaṃ kataṃ kiṃ? Chandaparisuddhi āharaṇaṃ idaṃ natthi. Utukkhānaṃ hemantādīnaṃ tīṇaṃ utūnaṃ etakaṃ atikkantaṃ etakaṃ avasiṭṭhanti. Evaṃ utu acchikkhanaṃ kataṃ kiṃ? Utunīdha pana sāsane hemantagimhavassānānaṃ vasena tīṇi honti. Ayaṃ vassānaṃ utu asmiṃ utumi aṭṭha uposatha iminā pakkena eko uposatho sampatto. Satta uposatha atikkantā. Bhikkhugaṇanā ca imasmiṃ uposathagehassa nipātitānaṃ bhikkhūnaṃ gaṇanā kittakā bhikkhū honti. Imasmiṃ uposathagehassa nipātitānaṃ bhikkhūnaṃ gaṇanā 11 bhikkhū honti. Ovādo bhikkhunīnaṃ ovādo dādābudhino kiṃ? Idāni pana tāsaṃ natthi tayassu ca ovādo idaṃ natthi. Uposathassa etāni pubbakiccanti vuccati kiṃ? Etāni pañca kammāni chandāharaṇādīni pātimokkhadesato paṭhamaṃ kaṭṭhapatha uposathassa uposathakamassa pubbakiccanti vuccati. Pubbakiccānīti akatāni. Uposatho yāvatikā ca bhikkhu kammapatassa bhāgapattiyo ca na vijjanti vajjanīyā ca puggalā tasmiṃ na honti paṭṭhakalanti vuccati. Uposatho tīsu uposathadivasesu catuddasahi paññārasehi samagesu ajjuposatho kho uposatho ajjuposatho paññāraso. Yāvatikā ca bhikkhu kammapattāti kiṃ? Yattha kha bhikkhu tassa uposathakammassa pattayuttā anurūpā sabbandhimena paricchedena cattāro bhikkhū pakatthā saṅghena anukkhittā te ca kho atappā samāviccayitvā ekasīmāyaṃ ṭhitā. Sabbhāgapattiyo ca na vijjanti kiṃ? Vikālabhojanādivatthu sabbhāgapattiyo ca na vijjanti. Vajjanīyā ca puggalā tasmiṃ na honti kiṃ? Gāhaṭṭhapaṇḍakādayo 21 vajjanīyā puggalā hatthapāsato bahikaraṇavasena vajjetabbā te asmiṃ na honti. Paṭṭhakalanti vuccati kiṃ? Saṅghassa uposathakammaṃ imehi catūhi lakkhaṇehi saṅgahitaṃ paṭṭhakalanti vuccati. Paṭṭhakalavantanti akataṃ. Pubbakaraṇaṃ pubbakiccāni samāpetvā desitapaṭikassa samagassa bhikkhusaṅghassa anumatiyā pātimokkhaṃ uddisituṃ ārādhanaṃ karoma. Sādhu, sādhu, sādhu. Suṇātu me bhante saṅgho ajjuposatho paññāraso. Yadi saṅghassa paṭṭhakalaṃ saṅgho uposathaṃ kareyya, pātimokkhaṃ uddiseyya. Kiṃ saṅghassa pubbakiccaṃ parisuddhimāyasmanto ārocetha pātimokkhaṃ uddisissāmi, taṃ sabbe vā santā sādhukaṃ suṇoma manasikaroma. Yassa siyā āpatti so āvikariya, santi āpattiyā tuṇhībhavitabbaṃ, tuṇhībhavena kho panāyasmante parisuddhāti vedissāmi. Yattha kho pana paccekapuṭṭhassa veyyākaraṇaṃ hoti, evameva evarūpāya parisāya yāvatatiyamanussavittaṃ hoti. Yo pana bhikkhu yāvatatiyamanussaviyyamāne saramānosantimāpattiṃ nāvikariya sampajānamusāvādo assa hoti. Sampajānamusāvādo kho panāyasmanto antarāyiko dhammo vutto bhagavatā. Tasmā saramānena bhikkhunā āpannena visuddhāpekkhena santi āpatti āvikātabbā, āvikatā hi sā phāsu hoti. Uddiṭṭhaṃ kho āyasmanto nidānaṃ. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmīti. Nidānuddeso paṭhamo. Tatrime cattāro pārājikā dhammā uddesamāgacchanti. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ sikkhāsājīvasamāpanno sikkhāpaccakkāya dubbaliyam anadhikkhatvā methunaṃ dhammaṃ paṭiseveyya, antamaso tiracchānagatāyapi, pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu gāmā vā araññā vā adinnaṃ theyyasaṅkhātaṃ ādiyeyya, yathārūpe adinnādāne rājāno coraṃ gahetvā haneyyuṃ vā bandheyyuṃ vā pabbājeyyuṃ vā, corosi bālosi mūḷhosi thenosīti, tathārūpaṃ bhikkhu adinnaṃ ādiyamāno, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu sañcicca manussabhiggahaṃ jīvitā voropeyya, satthahārakaṃ vāsaṃ pariyeseyya, maraṇavaṇṇaṃ vāsaṃ vaṇṇeyya, maraṇāya vāsaṃ āṭāpeyya, ambho purisa, kiṃ tuyhiminā pāpakena dujjīvitena, matante jīvitasseyoti. Iti cittamanacchittasaṅkappo anekapariyāyena maraṇavaṇṇaṃ vāsaṃ vaṇṇeyya, maraṇāya vāsaṃ āṭāpeyya, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu anabhijānaṃ uttarimanussadhammaṃ athūpanāyikamalamā riyañāṇadassanaṃ samudācareyya, iti jānāmi, iti passāmīti, tato aparena samayena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā appaṇu Mano visuddhāpekkho evaṃ vadeyya: Ajānamevaṃ āvuso avacaṃ jānāmi, apasamphassāmi, tucchamusā vilapinti, anattādhimānāyampi pārājiko hoti asaṃvāso. Uddiṭṭhā kho āyasmanto cattāro pārājikā dhammā, yesaṃ bhikkhu aññataraṃ vā aññataraṃ vā āpajjitvā na labhati bhikkhūhi saddhiṃ saṃvāsaṃ, yattha pure tattha pacchā, pārājiko hoti asaṃvāso. Tatthāyasmante pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmīti. Pārājikuddeso dutiyo. Ime kho panāyasmanto therā sasaṅghatisissa dhammā uddesamāgacchanti. Sañcettāni kasukkavissati anatthasampīnantā saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vipariṇatena cittena mātugāmena saddhiṃ kāyasaṃsaggaṃ sammāpajjeyya hatthaggāṃ vā veṇiggāṃ vā aññatarassa vā aññatarassa vā aṅgassa parāmasanaṃ, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vipariṇatena cittena mātugāmaṃ duṭṭhullāhi vācāhi obhāseyya yattha taṃ yuvā yuvatiṃ methunūpasaṃhitāhi, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vipariṇatena cittena mātugāmassa santike atthakāmaparicariyāya vanaṃ vaseyya, etadaggaṃ bhagini paricariyānaṃ yamādisaṃ sīlavantaṃ kalyāṇadhammaṃ brahmacāriṃ etena dhammena paricareyāti methunūpasaṃhitena, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu sañcarittaṃ sammāpajjeyya itthiyā vā purisamatthiṃ purisassa vā itthimatthiṃ jāyatānaṃ vā jāratānaṃ vā antamasottakaṇhikāyapi, saṅghādiseso. Saññācikāya pana bhikkhunā kuṭiṃ kārayamānena asamayikamhāture sampamāṇikakāretabhā, tatridaṃ pamāṇaṃ: dīghaso dvādasa vidatthiyo sugatavidatthiyā tiriyaṃ sattantarā. Bhikkhū abhinetabbā vatthudesanāya, tehi bhikkhūhi vatthuṃ desetabbaṃ ārambhaṃ saparikkamanaṃ. Sārambhe ce bhikkhu vatthusmiṃ aparikkamane saññācikāya kuṭiṃ kāreyya, bhikkhū vā nābhineyya vatthudesanāya, pamāṇaṃ vā atikkāmeyya, saṅghādiseso. Mālakaṃ pana bhikkhunā vihāraṃ kārayamānena sasamayikaṃmhāture sambhikkhū abhinetabbā vatthudesanāya, tehi bhikkhūhi vatthuṃ desetabbaṃ ārambhaṃ saparikkamanaṃ. Sārambhe ce bhikkhu vatthusmiṃ aparikkamane mālakaṃ vihāraṃ kāreyya, bhikkhū vā nābhineyya vatthudesanāya, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ duṭṭhudoso āpattito amūlakena pārājikena dhammena anudhaṃseyya, appeva nāma naṃ imā brahmacariyā cāveyyanti, tato aparena samayena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā amūlakañceva taṃ adhikaraṇaṃ hoti, bhikkhu ca dosaṃ patiṭṭhati, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ duṭṭhudoso āpattito aññabhāge adhikaraṇassa kiñcidesaṃ lesamāttaṃ upādāya pārājikena dhammena anudhaṃseyya, appeva nāma naṃ imā brahmacariyā cāveyyanti, tato aparena samayena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā aññabhāgeyañceva taṃ adhikaraṇaṃ hoti, kociddeso lesamātto upādinno, bhikkhu ca dosaṃ patiṭṭhati, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu samaggassa saṅghassa bhedāya parakkameyya, bhedanasaṃvattanikaṃ vā adhikaraṇaṃ samādāya paggayha tiṭṭheyya, so bhikkhu bhikkhu evamassa vacanīyo: mā yasmā samaggassa saṅghassa bhedāya parakkami, bhedanasaṃvattanikaṃ vā adhikaraṇaṃ samādāya paggayha ṭṭhāsi, sammetāyasmā saṅghena, samaggo hi saṅgho sammodamāno avivadamāno avikkhittadoso phāsu viharatīti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi pucchamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbo tassappaṭinissaggāya. Yāvatatiyañce samanubhāsiyamāno taṃ paṭinissajjeyya, iccettaṃ kusalaṃ, no ce paṭinissajjeyya, saṅghādiseso. Tasseva kho pana bhikkhussa bhikkhū honti anuvattakā vaggavādakā, eko vā dve vā tayo vā, te evaṃ vadeyyuṃ: mā yasmanto etaṃ bhikkhuṃ kiñci avacuttha, dhammā vadi ceso bhikkhu, vinayā vadi ceso bhikkhu, amhākañce so bhikkhu chandañca ruciñca ādāya voharati, jānāti no bhāsati, amhākampetaṃ khamātīti. Te bhikkhū bhikkhū evamāsu vacanīyā: mā yasmanto evaṃ avacuttha, na ceso bhikkhu dhammā vadi, na ceso bhikkhu vinayā vadi, mā yasmantānampi saṅghā avero ruccittha, sammetāyasmantānaṃ saṅghena, samaggo hi saṅgho sammodamāno avivadamāno ekuddeso phāsu viharatīti. Evañca te bhikkhū bhikkhūhi pucchamānā tatheva paggaṇheyyuṃ. Te bhikkhū bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbā tassappaṭinissaggāya. Yāvatatiyañce samanubhāsiyamānā taṃ paṭinissajjeyyuṃ, iccettaṃ kusalaṃ, no ce paṭinissajjeyyuṃ, saṅghādiseso. Bhikkhu paneva dubbaccajātiko hoti uddesapariyāpannesu sikkhāpadesu bhikkhūhi sārambhikaṃ vuccamāno attānaṃ avacanīyaṃ karoti: mā maṃ āyasmanto kiñci avacuttha kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā, ampa āyasmante na kiñci vakkhāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā, viramathāyasmanto mama vacanāyāti. So bhikkhu bhikkhū evamassa vacanīyo: mā āyasmā attānaṃ avacanīyaṃ akāsi, vacanīyameva āyasmā attānaṃ karotu, āyasmāpi bhikkhū vadetu sahadhammena, bhikkhūpi āyasmantaṃ vakkhanti sahadhammena, evaṃ saṃvādā hi tassa bhagavato parisā yadidaṃ aññamaññavacanena aññamaññavuṭṭhāpanenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya. So bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbo tassappaṭinissaggāya. Yāvatatiyañce samanubhāsiyamāno taṃ paṭinissajjeyya, iccettaṃ kusalaṃ, no ce paṭinissajjeyya, saṅghādiseso. Bhikkhu paneva aññataraṃ gāmaṃ vā nigamaṃ vā upanissāya viharati kuladūsako pāpasamācāro. Tassa kho pāpakā samācārā dissanti ceva suyyanti ca, kulāni ca tena duṭṭhāni dissanti ceva suyyanti ca. So bhikkhu bhikkhū evamassa vacanīyo: āyasmā kho kuladūsako papasamācāro, āyasmato kho pāpakā samācārā dissanti ceva suyyanti ca, kulāni cāyasmatā duṭṭhāni dissanti ceva suyyanti ca, Mattā yasmā imaṃ āvāsālante adhivasennāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno te bhikkhū evaṃ vadeyya: Chandagāmino ca bhikkhū, dosagāmino ca bhikkhū, mohagāmino ca bhikkhū, bhayagāmino ca bhikkhū, tādisikāya āpattiyā ekaccaṃ pabbajenti, ekaccaṃ na pabbajenti. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo: Mā yasmā evaṃ avaca, na ca bhikkhū chandagāmino, na ca bhikkhū dosagāmino, na ca bhikkhū mohagāmino, na ca bhikkhū bhayagāmino. Ayasmā kho kuladūsako pāpasamācāro, ayasmato kho pāpakā samācārā dissanti ceva suyyanti ca, kulāni cāyasmatā duṭṭhāni dissanti ceva suyyanti ca, pakā mattā yasmā imaṃ āvāsālante adhivasennāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya. So bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanupassitavvo tassa paṭinissaggāya, yāvatatiyañce samanupassiyamāno taṃ paṭinissajjeyya, iccetaṃ kusalaṃ, no ce paṭinissajjeyya. Saṅghādiseso. Uddiṭṭhā kho āyasmanto terā saṅghādisesadhammā nava paṭhamāpattikkhacattaro yāvatatiyakā. Yesaṃ bhikkhu aññataraṃ vā aññataraṃ vā āpajjitvā yāvatatiyaṃ jānaṃ paṭicchādeti, tāvatatiyaṃ tena bhikkhunā āgamā parivattabbaṃ. Parivuttaparivassena bhikkhunā uttariṃ chārattaṃ bhikkhumanattāya paribbajjitabbaṃ. Chinnamanato bhikkhu yattha siyā vīsatigaṇo bhikkhusaṅgho, tattha so bhikkhu abbhetabbo. Ekenapi ca ūno vīsatigaṇo bhikkhusaṅgho taṃ bhikkhuṃ abbheyya, so ca bhikkhu anabbhito, te ca bhikkhū kārayya. Ayaṃ tattha sāmīci. Tatthāyasmante pucchāmi: kaccittha parisuttha? Dutiyampi pucchāmi: kaccittha parisuttha? Tatiyampi pucchāmi: kaccittha parisuttha? Parisutthetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmīti. Saṅghādisesuddesho tatiyo. Ime kho panāyasmanto dve aniyatā dhammā uddesamāgacchanti. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ eko ekāya raho paṭicchanne āsane alāmakamaniye nisajjaṃ kappeyya, tamenaṃ saddheyyavacassa upasika disvā tīṇaṃ dhammānaṃ antarena vadeyya, pārājikena vā saṅghādisesena vā pācittiyena vā nisajjaṃ bhikkhu paṭijānamāno tīṇaṃ dhammānaṃ antarena kāretabbo, pārājikena vā saṅghādisesena vā pācittiyena vā yena vassa saddheyyavacassa upasika vadeyya, tena so bhikkhu kāretabbo. Ayaṃ dhammo aniyato. Na heva kho pana paṭicchannaṃ āsanaṃ hoti alāmakamaniyaṃ, alañca kho hoti mātugāmaṃ duṭṭhullāya vācāya obhāsituṃ. Yo pana bhikkhu tathārūpe āsane mātugāmena saddhiṃ eko ekāya raho nisajjaṃ kappeyya, tamenaṃ saddheyyavacassa upasika disvā dvīnaṃ dhammānaṃ antarena vadeyya, saṅghādisesena vā pācittiyena vā nisajjaṃ bhikkhu paṭijānamāno dvīnaṃ dhammānaṃ antarena kāretabbo, saṅghādisesena vā pācittiyena vā yena vassa saddheyyavacassa upasika vadeyya, tena so bhikkhu kāretabbo. Ayampi dhammo aniyato. Uddiṭṭhā kho āyasmanto dve aniyatā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi: kaccittha parisuttha? Dutiyampi pucchāmi: kaccittha parisuttha? Tatiyampi pucchāmi: kaccittha parisuttha? Parisutthetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmīti. Aniyatuddeso catuttho. Ime kho panāyasmanto tiṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā uddesamāgacchanti. Niṭṭhitacīvarasmiṃ bhikkhunā ubbhatasmiṃ kaṭhine dasāparamaṃ atirekacīvaraṃ dhāretabbaṃ, tamatikkāmayato nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Niṭṭhitacīvarasmiṃ bhikkhunā ubbhatasmiṃ kaṭhine ekarattampi ce bhikkhu ticīvarena vippavaseyya, nātra bhikkhusammutiyā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Niṭṭhitacīvarasmiṃ bhikkhunā ubbhatasmiṃ kaṭhine bhikkhuno paneva akālacīvaraṃ uppajjeyya, ākaṅkhamānena bhikkhunā paṭiggāhetabbaṃ, paṭiggāhetvā khippameva kāretabbaṃ. No cassa paripūrimassa paramaṃ tena bhikkhunā taṃ cīvaraṃ nikkhipitabbaṃ, ūnassa paripūriyā satiyā paccasāyā, tato ce uttariṃ nikkhipeyya satiyāpi paccasāyā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā purāṇacīvaraṃ dhovāpeyya, arajāpeyya vā, akhuṭṭhapeyya vā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā hatthato cīvaraṃ paṭiggaṇheyya, nātra pārivattakā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātakaṅgapattiṃ vā apattāniṃ vā cīvaraṃ viññāpeyya, nātra samayā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo. Acchinnacīvaro vā hoti bhikkhu nattacīvaro vā, ayaṃ tattha samayo. Tañce aññātako gahapati vā gahapattanī vā bahūhi cīvarehi abyāttuṃ pavāreyya, santaruttaraparamaṃ tena bhikkhunā tato cīvaraṃ saddhitabbaṃ, tato ce uttariṃ saddiheyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa aññātakassa gahapatissa vā gahapattanīyā vā cīvaracittapannaṃ upakkhaṭaṃ hoti. Iminā cīvaracittapanena cīvaraṃ cittapetvā etaṃ nāma bhikkhuṃ cīvarena acchādessāmīti. Tatra ce so bhikkhu pubbe appavārito upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya. Sādhu vata maṃ āyasmā iminā cīvaracittapanena evarūpaṃ vā evarūpaṃ vā cīvaraṃ cittapetvā acchādehīti kalyāṇakamyataṃ upādāya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa ubhinnaṃ aññātakānaṃ gahapatīnaṃ vā gahapattanīnaṃ vā paccekacīvaracittapannāni upakkhaṭāni honti. Imehi mayaṃ paccekacīvaracittapannehi paccekacīvarāni cittapetvā etaṃ nāma bhikkhuṃ cīvarehi acchādessāmāti. Tatra ce so bhikkhu pubbe appavārito upasaṅkamitva cīvare vikappaṃ āpajjeyya. Sādhu vata maṃ āyasmanto imehi paccekacīvaracittapannehi evarūpaṃ vā evarūpaṃ vā cīvaraṃ cittapetvā acchādetha ubho vā santā ekenāti kalyāṇakamyataṃ upādāya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa rājā vā rājabhoggo vā brāhmaṇo vā gahapatiko vā duṭṭhena cīvaracittapannaṃ pahiṇeyya. Iminā cīvaracittapanena cīvaraṃ cittapetvā etaṃ nāma bhikkhuṃ cīvarena acchādehīti. So ce duṭṭho taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya: Idaṃ kho bhante āyasmantaṃ uddissa cīvaracittapannaṃ appattaṃ, paṭiggaṇhātu āyasmā cīvaracittapannanti. Tena bhikkhunā so duṭṭho evamassa vacanīyo: Na kho mayaṃ āvuso cīvaracittapannaṃ paṭiggaṇhāma, cīvarañca kho mayaṃ paṭiggaṇhāma kālena kappiyanti. So ce duṭṭho taṃ bhikkhuṃ evaṃ vadeyya: Atthi panāyasmanto Tasmāto kho veyyāvacca karoti cīvarattikkena bhikkhave bhikkhunā veyyāvaccakāro nisīditabbo ārāmiko vā upāsako vā, eso kho āvuso bhikkhūnaṃ veyyāvaccaṃ karoti. So cedutto taṃ veyyāvaccakāraṃ saññāpetvā taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya: Yaṃ kho bhante āyasmā veyyāvaccakāraṃ nidisi saññatto, so mayā upasaṅkamatu āyasmā kālena cīvarena taṃ acchādessātīti. Cīvarattikkena bhikkhave bhikkhunā veyyāvaccakāro upasaṅkamitvā dvādhikattuṃ codetabbo sāretabbo, atto me āvuso cīvarenāti. Dvādhikattuṃ codayamāno sārayamāno taṃ cīvaraṃ abhinipādeyya, iccetaṃ kusalaṃ. No ce abhinipādeyya, catukkattuṃ pañcakattuṃ chakkattuparamaṃ tuṇhībhūtena uddisitabbaṃ. Catukkattuṃ pañcakattuṃ chakkattuparamaṃ tuṇhībhūto uddisitamāno taṃ cīvaraṃ abhinipādeyya, iccetaṃ kusalaṃ. Tato ce uttariṃ vāyāmamāno taṃ cīvaraṃ abhinipādeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. No ce abhinipādeyya, yatassa cīvaracetāpanaṃ vataṃ tattha samāho gantabbaṃ, dūto vā pāhetabbo. Yaṃ kho tumhe āyasmanto bhikkhū uddissa cīvaracetāpanaṃ pahiṇṇitā, na taṃ tassa bhikkhuno kiñci atthaṃ anubhoti, yuñjantāyasmanto sakkhamāvo vo sakkhaṃ vināsati, ayaṃ tattha sāmīci. Cīvaravaggo paṭhamo. Yo pana bhikkhu kosiyā missakaṃ santhataṃ kārāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu suddhakāḷakānaṃ eḷakalomānaṃ santhataṃ kārāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā santhataṃ kārayamānena dvebhāgā suddhakāḷakānaṃ eḷakalomānaṃ ādātabbā, tatiyaṃ uddhatānaṃ catuddhaṃ gocariyānaṃ. Anādā ce bhikkhu dvebhāge suddhakāḷakānaṃ eḷakalomānaṃ tatiyaṃ uddhatānaṃ catuddhaṃ gocariyānaṃ navaṃ santhataṃ kārāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā santhataṃ kārāpetvā chavāsāni dhāretabbaṃ, orena ce channaṃ vasanaṃ taṃ santhataṃ vissajjetvā vā avissajjetvā vā aññaṃ navaṃ santhataṃ kārāpeyya, natthā bhikkhusammutiyā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Nisīdanasanthataṃ pana bhikkhunā kārayamānena purāṇasanthatassa samantā suggatā viratī ādātabbā dubbaṇṇakaraṇāya. Anādā ce bhikkhu purāṇasanthatassa samantā suggatā viratiṃ navaṃ nisīdanasanthataṃ kārāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuno paneva ādānamaggapaṭipannassa eḷakalomāni uppajjeyyuṃ, ākaṅkhamānena bhikkhunā paṭiggahetabbaṃ, paṭiggahetvā tiyojanaparamaṃ sahatthā haritabbāni, asante harakkhe. Tato ce uttariṃ hareyya, asantepi harakkhe, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā eḷakalomāni dhovāpeyya rajāpeyya vicchādapeyya vā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jātarūparajataṃ uggaṇheyya uggaṇāpeyya upanikkhittaṃ avassaḍḍheyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ñāṇapākārakaṃ rūpiyasaṃvohāraṃ samāpajjeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ñāṇapākārakaṃ kāyavikkayaṃ samāpajjeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Kosiyavaggo dutiyo. Dasaparamaṃ atirekapatto dhāretabbo, tamatikkāmayato nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ūnapañcabaṇanena pattena aññaṃ navaṃ pattaṃ chetāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Tena bhikkhunā so patto bhikkhuparisāya nissajjitabbo. Yo ca tassa bhikkhuparisāya pattapariyanto, so tassa bhikkhuno padātabbo. Ayaṃ te bhikkhu patto yāva bhedanāya dhāretabboti, ayaṃ tattha sāmīci. Yāni kho pana tāni gilānānaṃ bhikkhūnaṃ parisāyanīyāni bhesajjāni, seyyathīdaṃ: sappi navanītaṃ telaṃ madhu paṇītaṃ, tāni paṭiggahetvā sattāhaparamaṃ sannidhikārakaṃ paribhuñjitabbāni, tamatikkāmayato nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Māsoseso gimhānanti bhikkhunā vassikasatthikacīvaraṃ pariyesitabbaṃ. Orena ardhamāsoseso gimhānanti katvā nivāsetabbaṃ. Orena ce māsoseso gimhānanti vassikasatthikacīvaraṃ pariyeseyya, orenārdhamāsoseso gimhānanti katvā nivāseyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa sammaṃ cīvaraṃ datvā kupito anattamano accindeyya vā accindāpeyya vā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sammaṃ sutaṃ vināpetvā tantavāyacīvaraṃ vāyāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa aññatra kho gahapati vā gahapatānī vā tantavāyacīvaraṃ vāyāpeyya, tatra ce so bhikkhu pubbe appavārito tantavāye upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya, idaṃ kho āvuso cīvaraṃ maṃ uddissa viyyati, āyatañca karotha, vittatañca apītañca suvītañca suppavāhitañca suvilekhitañca suvitacchittañca karotha, appeva nāma mayampi āyasmantānaṃ kiñcimattaṃ anupārājeyyamāti. Evañca so bhikkhu vā kiñcimattaṃ anupārājeyya, antamaso piṇḍapātamattaṃpi, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Dasā anāgataṃ kattikatemāsikaṃ puṇṇamaṃ bhikkhuno paneva acchekacīvaraṃ uppajjeyya, acchekamaññamānena bhikkhunā paṭiggahetabbaṃ, paṭiggahetvā yāva cīvarakālasamayaṃ nikkhipitabbaṃ, tato ce uttariṃ nikkhipeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Upavāsaṃ kho pana kattikapuṇṇamaṃ. Yāni kho pana tāni āraṇṇakāni senāsanāni sasaṅghasammatāni sappaṭibhayāni, yo pana bhikkhu tathārūpesu bhikkhu senāsanesu viharanto ākaṅkhamāno tiṇṇaṃ cīvarānaṃ aññataraṃ cīvaraṃ antarāgāre nikkhipeyya, siyā ca tassa bhikkhuno kocideva paccayo tena cīvarena vippavāsāya, chārattaparamaṃ tena bhikkhunā tena cīvarena vippavasitabbaṃ, tato ce uttariṃ vippavaseyya, natthā bhikkhusammutiyā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ saṅghikaṃ lābhaṃ pariṇataṃ attano pariṇāmeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Pattavaggo tatiyo. Uddiṭṭhā kho āyasmanto tiṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, Akkhacitā parisuttā parisuttesmato tasmato niyevametaṃ dhārayāmīti. Tiṃsa nissaggiyā paccattiyā dhammā niṭṭhitā. Ime kho pana āyasmanto dve navuti paccattiyā dhammā uddesamāgacchanti. Sampajāna musāvāde paccattiyaṃ, ubhaṃ sāvāde paccattiyaṃ, bhikkhu pesune paccattiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannaṃ phāḍaso dhammaṃ vāceyya paccattiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannena uttariṃ dirattatthirattaṃ sahaseyyaṃ kappeyya paccattiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena sahaseyyaṃ kappeyya paccattiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmassa uttariṃ chapañcavacāhi dhammaṃ deseyya anatthvinunā purisavigahena paccattiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannassa uttarimanussadhammaṃ āroceyya bhūtasmiṃ paccattiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa duṭṭhullāpattiṃ anupasampannassa āroceyya anattha bhikkhusammutiyā paccattiyaṃ. Yo pana bhikkhu paṭhaviṃ khaṇeyya vā khaṇāpeyya vā paccattiyaṃ. Musāvādavaggo paṭhamo. Bhūtagāmapāṭiveyyattāya paccattiyaṃ. Aññavādake vihesakke paccattiyaṃ. Ucchapāṇake khiyyanake paccattiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghikaṃ mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā bhisiṃ vā khocaṃ vā ajjhokāse santharitvā vā santharāpetvā vā taṃ pakkamanto neva uddhareyya na uddharāpeyya na pucchāvā gaccheyya paccattiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre seyyaṃ santharitvā vā santharāpetvā vā taṃ pakkamanto neva uddhareyya na uddharāpeyya na pucchāvā gaccheyya paccattiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre jānaṃ pubbakataṃ bhikkhumanupagacca seyyaṃ kappeyya, yassa sambādho bhavissati so pakkamissatīti etadeva paccayaṃ karitvā anaññaṃ paccattiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ kupito anattamano saṅghikā vihārā nikkhanteyya vā nikkantāpeyya vā paccattiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre uparivehāsa kuṭiyā ajjhappattakaṃ mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā abhinisīdeyya vā abhinibhājeyya vā paccattiyaṃ. Mālakaṃ pana bhikkhunā vihāraṃ kārayamānena yāvadvāraghosā aggalatappānāya ālokasandhiṃ paṭikkāmeyya dvatticchadanassa pariyāyaṃ appaharitetti tena adhiṭṭhahataṃ. Tato ce uttariṃ appaharitepi ṭhito adhiṭṭhaheyya paccattiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ sappāṇakaṃ udakaṃ tiṇaṃ vā mattikaṃ vā siñceyya vā siñcāpeyya vā paccattiyaṃ. Bhūtagāmavaggo dutiyo. Yo pana bhikkhu asammato bhikkhuniyo vadeyya paccattiyaṃ. Sammatopi ce bhikkhu atthaṅgate suriye bhikkhuniyo vadeyya paccattiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhunupasameyya upasaṅkamitvā bhikkhuniyo vadeyya anatthasamayo paccattiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo, gilānā hoti bhikkhunī, ayaṃ tattha samayo. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya āmisahetu therā bhikkhū bhikkhuniyo vadantīti paccattiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ dadeyya anatthaparivātakā paccattiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ sibeyya vā sibāpeyya vā paccattiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā sāriṃ saṃvidhāya ekanāḷaṃ maggaṃ paṭipajjeyya antamaso gāmantarampi anatthasamayā paccattiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo, sattagamaniyo hoti maggo sasaṅghasammato sappaṭibhayo, ayaṃ tattha samayo. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā sāriṃ saṃvidhāya ekaṃ nāvaṃ abhirūheyya uddhagāminiṃ vā adhogāminiṃ vā anatthatiriyaṃ taraṇāya paccattiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ bhikkhunīparibhājitaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjeyya anattha pubbe gihisamārambhā paccattiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā sāriṃ eko ekāya raho nissajjaṃ kappeyya paccattiyaṃ. Ovādavaggo tatiyo. Agilānena bhikkhunā eko avasathapiṇḍo bhuñjitabbo, tato ce uttariṃ bhuñjeyya paccattiyaṃ. Gaṇabhojane anatthasamayā paccattiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo, gilānasamayo, cīvaradānasamayo, cīvaraghasamayo, adānagamanassamayo, nāvābhirūhanasamayo, mahāsamayo, samaṇabhattasamayo, ayaṃ tattha samayo. Paramparabhojane anatthasamayā paccattiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo, gilānasamayo, cīvaradanasamayo, cīvaraghasamayo, ayaṃ tattha samayo. Bhikkhuṃ paneva kulaṃ upagataṃ pubbehi vā mantehi vā abhihātuṃ pavāreyya, ākaṅkhamānena bhikkhunā dvattipattapūrā paṭiggahetabbā, tato ce uttariṃ paṭiggaṇheyya paccattiyaṃ. Dvattipattapūre paṭiggahetvā tato nīharitvā bhikkhūhi sāriṃ saṃvibhajitabbaṃ, ayaṃ tattha sāmīci. Yo pana bhikkhu bhūtavipavārito anatirittaṃ khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khādeyya vā bhuñjeyya vā paccattiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ bhūtavipavāritaṃ anatirittena khādanīyena vā bhojanīyena vā abhihātuṃ pavāreyya, handa bhikkhu khāda vā bhuñja vāti, jānaṃ āsādanāpekkho bhūtasmiṃ paccattiyaṃ. Yo pana bhikkhu vikāle khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khādeyya vā bhuñjeyya vā paccattiyaṃ. Yo pana bhikkhu sannidhikārakaṃ khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khādeyya vā bhuñjeyya vā paccattiyaṃ. Yāni kho pana tāni paṇītā bhojanāni seyyathidaṃ sappi navanītaṃ telaṃ madhu paṇītaṃ maccho maṃsaṃ khīraṃ dadhi. Yo pana bhikkhu evarūpāni paṇītā bhojanāni agilāno attano atthāya viññāpetvā bhuñjeyya paccattiyaṃ. Yo pana bhikkhu adinnaṃ mukhadvāraṃ āhāraṃ āhareyya aññatra udakadaṇḍapoṇā paccattiyaṃ. Bhojanavaggo catuttho. Yo pana bhikkhu acelakassa vā pāribhājjakassa vā pāribhājjikāyā vā sahatthā khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā dadeyya paccattiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ evaṃ vadeyya, ye āvuso gāmaṃ vā nigamaṃ vā piṇḍāya pavisissāmāti, tassa dāpetvā vā adāpetvā vā uyyujeyya, gacchāvuso nāmettāya sāriṃ katvā nissajjā vā phāsu hoti, ekhakkasame katvā nissajjā vā phāsu hoti, etadeva paccayaṃ karitvā anaññaṃ paccattiyaṃ. Yo pana bhikkhu sabhojane kule anupagacca nissajjaṃ kappeyya paccattiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena sāriṃ raho paṭicchanne āsane nissajjaṃ kappeyya paccattiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena sāriṃ eko ekāya raho nissajjaṃ kappeyya paccattiyaṃ. Yo pana bhikkhu nimantito sabhatto samāno santaṃ bhikkhumanapucchā purebhattaṃ vā pacchābhattaṃ vā kulesu caritaṃ āpajjeyya anatthasamayā paccattiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo, Cīvaradānasamayo, cīvarakārasamayo, ayaṃ tattha samayo. Agilānena bhikkhunā cātumāsapaccayo pavaraṇā sāditabbā. Aññatra puna pavaraṇāya, aññatra niccaṃ pavaraṇāya, tato ce uttariṃ sādiyeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu uyyuttaṃsenaṃ dassanāya gaccheyya, aññatra tathārūpapaccayā, pācittiyaṃ. Siyā ca tassa bhikkhuno kocideva paccayo senaṃgamanaye, dirattadirattaṃ tena bhikkhunā senāya vasitabbaṃ, tato ce uttariṃ vaseyya, pācittiyaṃ. Dirattadirattaṃ ce bhikkhu senāya vasamāno uyyudikaṃ vā balaggaṃ vā senābyūhakaṃ vā anīkadassanaṃ vā gaccheyya, pācittiyaṃ. Acchilakkhavaggo pañcamo. Surāmerayapāne pācittiyaṃ, aṅgulipatokadakkhe pācittiyaṃ, udake hassadhamme pācittiyaṃ, anādariye pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ bhiṃsāpeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu agilāno visibbanāpekkho jotiṃ samādaheyya vā samādāpeyya vā aññatra tathārūpapaccayā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu orenadhammaṃ samānayeyya aññatra samayā, pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo. Diyaḍo māso seso gimhānāti vasantassa paṭhamo māso, iccete ardhateyyā māsā uṇhasamayo, pariḷāhasamayo, gilānasamayo, kammasamayo, adhānagamanasamayo, vaṭṭavuṭṭhisamayo, ayaṃ tattha samayo. Navaṃ pana bhikkhunā cīvaralabbhena tiṇaṃ dubbāṇākaraṇānaṃ aññataraṃ dubbāṇākaraṇaṃ ādātabbaṃ, nīlaṃ vā kāḍāmaṃ vā kāḷasamaṃ vā. Anādā ce bhikkhu tiṇaṃ dubbāṇākaraṇānaṃ aññataraṃ dubbāṇākaraṇaṃ navaṃ cīvaraṃ paribhuñjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa vā bhikkhuniyā vā sikkhamānāyā vā sāmaṇerassa vā sāmaṇeriyā vā samaṃ cīvaraṃ vikappetvā paccudārakam paribhuñjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa pattaṃ vā cīvaraṃ vā nisīdanaṃ vā sucigaraṃ vā kāyabandhanaṃ vā apanideyya vā apanidāpeyya vā antamaso hassāpekkhopi, pācittiyaṃ. Surāpānavaggo chatto. Yo pana bhikkhu sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ sappāṇakaṃ udakaṃ paribhuñjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ yathādhammaṃ niyatādhikaraṇaṃ puna kamāya ukkoṭeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa jānaṃ tuḍūlaṃ apattiṃ paṭicchādeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ ūnavīsattivāsaṃ puggalaṃ upasampādeyya, so ca puggalo anupasampanno, te ca bhikkhū kārayya, idaṃ tasmiṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ teyyasattena saddhiṃ saṃvidhāya ekadānamaggaṃ paṭipajjeyya antamaso gāmantarampi, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmanena saddhiṃ saṃvidhāya ekadānamaggaṃ paṭipajjeyya antamaso gāmantarampi, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya: Tathāhaṃ bhagavatā dhammaṃ desitaṃ ājānāmi, yattha yeme antarāyikadhammā vuttā bhagavatā, te paṭisevato nālaṃ antarāyāti. So bhikkhu bhikkhū evamassa vacanīyo: Māyasmā evaṃ avaca, mā bhagavantaṃ avacikkhī, na hi sādhu bhagavato ābhakkhaṇaṃ, na hi bhagavā evaṃ vadeyya. Anekapariyāyena āvuso antarāyikadhammā antarekkhā vuttā bhagavatā, alañca pana te paṭisevato antarāyāti. Evañca pana so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbo tassa paṭinissaggāya, yāvatatiyañce samanubhāsiyamāno taṃ paṭinissaggeyya, iccedaṃ kusalaṃ, no ce paṭinissajjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ tathāvādinā bhikkhunā akkhātānudhammena taṃ diṭṭhiṃ appaṭinissattena saddhiṃ sambhuñjeyya vā saṃvaseyya vā saha vaseyyaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Samaṇuddesopi ce evaṃ vadeyya: Tathāhaṃ bhagavatā dhammaṃ desitaṃ ājānāmi, yattha yeme antarāyikadhammā vuttā bhagavatā, te paṭisevato nālaṃ antarāyāti. So samaṇuddeso bhikkhu evamassa vacanīyo: Māvuso samaṇuddesa evaṃ avaca, mā bhagavantaṃ avacikkhi, na hi sādhu bhagavato ābhakkhaṇaṃ, na hi bhagavā evaṃ vadeyya. Anekapariyāyena āvuso samaṇuddesa antarāyikadhammā antarekkhā vuttā bhagavatā, alañca pana te paṭisevato antarāyāti. Evañca pana so samaṇuddeso bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so samaṇuddeso bhikkhu evamassa vacanīyo: Ajātagge te āvuso samaṇuddesa, na ceva so bhagavā satthā apadisitabbo, yampi caññe samaṇuddesā labhanti bhikkhūhi saddhiṃ dirattadirattaṃ sahaseyyaṃ, sappi tenātichārapi re vinassati. Yo pana bhikkhu jānaṃ tathānāsitaṃ samaṇuddesaṃ upalappeyya upaṭṭhappeyya vā sambhuñjeyya vā saha vaseyyaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Sappāṇakavaggo sattamo. Yo pana bhikkhu bhikkhūhi saddhaṃ ekaṃ vuccamāno evaṃ vadeyya: Na tāvāvuso etasmiṃ sikkhāpade sikkhissāmi, yāva nāññaṃ bhikkhuṃ viyyataṃ vinayadharaṃ paripucchāmīti, pācittiyaṃ. Sikkhamānena bhikkhave bhikkhunā aññātabbaṃ paripucchitabbaṃ paripaṇitabbaṃ. Ayaṃ tattha sāmīci. Yo pana bhikkhu pātimokkhe uddissamāne evaṃ vadeyya: Kiṃ panimehi khuddānukhuddakehi sikkhāpadehi uditehi, yāvadeva kukkuccāya vihesāya vilekhāya saṃvattantīti sikkhāpadavivaṇṇanāge, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anvadhammasaṃ pātimokkhe uddissamāne evaṃ vadeyya: Idāneva kho āvuso ahaṃ jānāmi ayampi khīradhammo suttagato suttāpariyāpanno anvadhammasaṃ uddesaṃ āgacchatīti. Tañce bhikkhumāne bhikkhū jāneyyuṃ nisinā pubbaṃ iminā bhikkhunā dvādhikattuṃ pātimokkhe uddissamāne, kho pana vādo bhiyoti, na ca tassa bhikkhuno aññāṇakena mutti atthi, yañca tattha āpattimāpanno, tañca yathādhammo kāretabbo, uttariṃ cassa mo āropetabbo, tassa te āvuso alābhā, tassa te dullābhaṃ, yaṃ tvaṃ pātimokkhe uddissamāne na sādhukaṃ adhikatvā manasikarosīti, idaṃ tasmiṃ mohanāge, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa kupito anattamano paraṃ dadeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa kupito anattamano talasatthikam udgireyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ amūlakena saṅghādisesena anudhaṃseyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa sañcicca kukkuccaṃ upadaheyya, idisa muhuttampi apāsu bhavissatiti, etadeva paccayaṃ karitvā anaññaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ bandhanajātānaṃ kalahajātānaṃ vivādāpannānaṃ upassutiṃ ṭhiteyya, yaṃ ime bhaṇissanti taṃ sossāmīti, etadeva paccayaṃ karitvā anaññaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu dhammikānaṃ kammānaṃ chandaṃ datvā paccakkhiyaṃ adhammamuppājeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghe vinicchayakathāya vattamānāya chandaṃ adatvā uddāyāsanāpakameyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu samaggena saṅghena cīvaraṃ datvā paccakkhiyaṃ adhammamuppājeyya, yattha santuṭṭhaṃ bhikkhu saṅghikaṃ lābhaṃ pariṇāmentīti, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ saṅghikaṃ lābhaṃ pariṇataṃ puggalassa pariṇāmeyya, pācittiyaṃ. Sahadhammikā vaggo aṭṭhamo. Yo pana bhikkhu rañño khattiyassa muddhā vijitassa anikkhantarājake anibaddharatanake pubbe appaṭisaṃvidito indakhīlaṃ atikkāmeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ratanaṃ vā ratanasammathaṃ vā anatthā asārāmā vā asavasatthā vā uggaṇheyya vā uggaṇhapeyya vā, pācittiyaṃ. Ratanaṃ vā pana bhikkhunā ratanasammathaṃ vā asārāme vā asavasatthē vā uggahetvā vā uggahappetvā vā nikkhipitabbaṃ, yassa bhavissati so harissatīti, ayaṃ tattha sāmīci. Yo pana bhikkhu santaṃ bhikkhumānapūjā vikāle gāmaṃ paviseyya, natra tathārūpā cāyikā karaṇīyā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aṭṭhimayaṃ vā dantāmayaṃ vā visāṇamayaṃ vā sūcigharaṃ kārapeyya bhedanakaṃ, pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā kārayamānena aṭṭhaṅgulapādakaṃ kāretabbaṃ sugataṅgulena aññatra heṭṭhimāya thaniyaṭṭhamatikkāmayato chedanakaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā duṭṭhullonādaṃ kārapeyya uddalanakaṃ, pācittiyaṃ. Nisīdanaṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇikaṃ kāretabbaṃ, tatridaṃ pamāṇaṃ, dīghaso dve vidattiyo sugatavidattiya tiriyaṃ diyadaṃ dasa vidatti, taṃ atikkāmayato chedanakaṃ, pācittiyaṃ. Kaṇḍupaṭicchādiṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇikā kāretabbā, tatridaṃ pamāṇaṃ, dīghaso catasso vidattiyo sugatavidattiya tiriyaṃ dve vidattiyo, taṃ atikkāmayato chedanakaṃ, pācittiyaṃ. Vassikasatthikaṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇikā kāretabbā, tatridaṃ pamāṇaṃ, dīghaso chā vidattiyo sugatavidattiya tiriyaṃ ādāteyya, taṃ atikkāmayato chedanakaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sugatacīvarappamāṇaṃ cīvaraṃ kārapeyya atirekaṃ vā chedanakaṃ, pācittiyaṃ. Tatridaṃ sugatassa sugatacīvarappamāṇaṃ, dīghaso nava vidattiyo sugatavidattiya tiriyaṃ chā vidattiyo, idaṃ sugatassa sugatacīvarappamāṇaṃ. Ratanavaggo navamo. Uddiṭṭhā kho āyasmanto dvenavuti pācittiyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmīti. Dvenavuti pācittiyā dhammā niṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto cattāro pāṭidesanīyā dhammā uddesamāgacchanti. Yo pana bhikkhu anatikkhāya bhikkhuniyā antaragharaṃ paviṭṭhāya hatthato khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā sahatthā paṭiggahetvā khādeyya vā bhuñjeyya vā, paṭidesetabbaṃ tena bhikkhunā gārayhaṃ āvuso dhammaṃ āpajjimā sappāyaṃ paṭidesanīyaṃ, taṃ paṭidesemīti. Bhikkhū paneva kulesu nimantitā bhuñjanti. Tatra ce sā bhikkhunī vosāsamānā rūpatiṭṭhā hoti, idha sūpaṃ detha, idha odanaṃ dethāti. Tehi bhikkhūhi sā bhikkhunī apasādetabbā, apasakkhātā vā bhagini vā bhikkhū bhuñjantīti. Ekassa cāpi bhikkhuno na paṭibhāseyya taṃ bhikkhuniṃ apasādetuṃ, apasakkhātā vā bhagini vā bhikkhū bhuñjantīti. Paṭidesetabbaṃ tehi bhikkhūhi gārayhaṃ āvuso dhammaṃ āpajjimā sappāyaṃ paṭidesanīyaṃ, taṃ paṭidesemāti. Yāni kho pana tāni sekkhasammatāni kulāni, yo pana bhikkhu tathārūpesu sekkhasammatesu kulesu pubbe animantito agilāno khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā sahatthā paṭiggahetvā khādeyya vā bhuñjeyya vā, paṭidesetabbaṃ tena bhikkhunā gārayhaṃ āvuso dhammaṃ āpajjimā sappāyaṃ paṭidesanīyaṃ, taṃ paṭidesemīti. Yāni kho pana tāni āraṇṇakāni senāsanāni sasaṅghasammatāni sappaṭibhayāni, yo pana bhikkhu tathārūpesu senāsanesu viharanto pubbe appaṭisaṃviditaṃ khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā asārāme sahatthā paṭiggahetvā agilāno khādeyya vā bhuñjeyya vā, paṭidesetabbaṃ tena bhikkhunā gārayhaṃ āvuso dhammaṃ āpajjimā sappāyaṃ paṭidesanīyaṃ, taṃ paṭidesemīti. Uddiṭṭhā kho āyasmanto cattāro paṭidesanīyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmīti. Cattāro paṭidesanīyā dhammā niṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto sekhiyā dhammā uddesamāgacchanti. Parimaṇḍalaṃ nivāsessāmīti sikkhā karaṇīyā. Parimaṇḍalaṃ parūpissāmīti sikkhā karaṇīyā. Suppaṭicchanno antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Suppaṭicchanno antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Susaṃvuto antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Susaṃvuto antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Okkhittacakkhu antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Okkhittacakkhu antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ukkhittakāyā antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ukkhittakāyā antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Parimaṇḍalavaggo paṭhamo. Na ujjaggikkāya antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ujjaggikkāya antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Apasado antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Apasado antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na kāyappacālakam antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na kāyappacālakam antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na bāhuppacālakam antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na bāhuppacālakam antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sīsappacālakam antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sīsappacālakam antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Ujjaggikkavaggo dutiyo. Na khambhakato antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na khambhakato antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ugghuṇṭhito antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ugghuṇṭhito antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ukkuṭikāya antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na pallatthikāya antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Sakkaccaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Pattasaññī piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Samasūpakaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Samatittikaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Khambhakatavaggo tatiyo. Na sakkaccaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Pattasaññī piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Sapadānaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Samasūpakaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na thūpakato madditvā piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sūpaṃ vā bhiyajānaṃ vā odanena paṭicchādessāmi, bhiyo khammataṃ upādāyāti sikkhā karaṇīyā. Na sūpaṃ vā odanaṃ vā gilāno vā taṇho vā tayyā viññapetvā bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ujjhānasaññī paresaṃ pattaṃ olokessāmīti sikkhā karaṇīyā. Nātimahantaṃ kabaḷaṃ karissāmīti sikkhā karaṇīyā. Parimaṇḍalaṃ āropaṃ karissāmīti sikkhā karaṇīyā. Sakkaccavaggo catuttho. Na anahate kabaḷe mukhadvāraṃ vivarissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na bhuñjamāno sabbaṃ hatthaṃ mukhe pakkhipissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sakabaḷena mukhena byāharissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na piṇḍukkhepakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na kabaḷāvacchedakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na avagaṇḍakārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na hatthaniddhunakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sītāvakārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na jivhānicchārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na capucapukārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Kabaḷavaggo pañcamo. Na surusurukārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na hatthanillehakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na pattanillehakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ottanillehakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sāmisena hatthena pānīyatāḷakaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sasitthakaṃ pattadhovanaṃ antaraghare chādessāmīti sikkhā karaṇīyā. Na chattapāṇi saha gilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na daṇḍapāṇi saha gilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sattapāṇi saha gilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ābudhapāṇi saha gilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Surusuruvaggo chaṭṭho. Na pādukārūḷhā saha gilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na upāhanārūḷhā saha gilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na yānāgatā saha gilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sayānāgatā saha gilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na pallatthikāya nisinnā saha gilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na veṭhitasīsā saha gilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ugghuṇṭhitasīsā saha gilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na chamāyaṃ nisinnitva āsane nisinnā saha gilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na nīce āsane nisinnitva ucce āsane nisinnā saha gilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ṭhito nisinnā saha gilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na pacchato gacchanto purato gacchantā saha gilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na uppattena gacchanto pattena gacchantā saha gilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na āṭhito agilāno ucchāraṃ vā passāvaṃ vā karissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na harite agilāno ucchāraṃ vā passāvaṃ vā kheḷaṃ vā karissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na udake agilāno ucchāraṃ vā passāvaṃ vā kheḷaṃ vā karissāmīti sikkhā karaṇīyā. Pādukavaggo sattamo. Uddiṭṭhā kho āyasmanto sekhiyā dhammā. Tatthāyasman te pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmīti. Sekhiyā dhammā niṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto satta adhikaraṇasamathā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Uppannuppannānaṃ adhikaraṇānaṃ samathāya vūpasamāya. Sammukhāvinayo dātabbo, sativinayo dātabbo, amūlāvinayo dātabbo. Paṭiññāya kāretabbaṃ yebhuyyasikkhā, tasā pāpiyyasikkhā, tiṇṇā vatthārakkhoti. Uddiṭṭhā kho āyasmanto satta adhikaraṇasamathā dhammā. Tatthāyasman te pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmīti. Satta adhikaraṇasamathā dhammā niṭṭhitā. Uddiṭṭhaṃ kho āyasmanto nidānaṃ. Uddiṭṭhā cattāro pārājikā dhammā. Uddiṭṭhā 13 saṅghādisesā dhammā. Uddiṭṭhā dve aniyatā dhammā. Uddiṭṭhā 30 nissaggiyāpaccattiyā dhammā. Uddiṭṭhā dvenavutīpaccattiyā dhammā. Uddiṭṭhā cattāro pāṭidesanīyā dhammā. Uddiṭṭhā sekhiyā dhammā. Uddiṭṭhā satta adhikaraṇasamathā dhammā. Ettakaṃ tassa bhagavato sutaṃ tathāgataṃ suttapariyāpannaṃ anavadhammaṃ samuddesam āgacchati. Tattha sabbeheva samaggehi sammodamānehi avivadamānehi sikkhitabbanti. Vittaruddeso pañcamo bhikkhu pātimokkhaṃ niṭṭhitaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā sabbe puggalā sabbe attabhāvapariyāpannā sabba itthiyo sabbe purisā sabbe ariyā sabbe anariyā sabbe devā sabbe manussā sabbe vinipātikā averā hontu abyāpajjhā hontu anīghā hontu sukhī attānaṃ pariharantu. Dukkhā muccantu yathāladdhā sampattito mā vigacchantu kammassakā. Uttaramāya dakkhiṇāya disāya pacchimāya disāya uttarāya disāya dakkhiṇāya disāya puratthimāya anudisāya pacchimāya anudisāya uttarāya anudisāya dakkhiṇāya anudisāya heṭṭhimāya disāya uparimāya disāya sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā sabbe puggalā sabbe attabhāvapariyāpannā sabba itthiyo sabbe purisā sabbe ariyā sabbe anariyā sabbe devā sabbe manussā sabbe vinipātikā averā hontu abyāpajjhā hontu anīghā hontu sukhī attānaṃ pariharantu. Dukkhā muccantu yathāladdhā sampattito mā vigacchantu kammassakā. Uddhaṃ yāva apadhā ca adho yāva avīcito samantā cakkavāḷesu ye sattā pathavīcarā abyāpajjhā niverā ca niddukkhā ca nupaddavā. Uddhaṃ yāva apadhā ca adho yāva avīcito samantā cakkavāḷesu ye sattā udakecharā abyāpajjhā niverā ca niddukkhā ca nupaddavā. Uddhaṃ yāva apadhā ca adho yāva avīcito samantā cakkavāḷesu ye sattā ākāsecarā abyāpajjhā niverā ca niddukkhā ca nupaddavā. Yaṃ kataṃ kusalaṃ tassa ānubhāvena pāṇino sabbe saddhammarājassa natvā dhammaṃ sukhāvahaṃ. Āpuṇentu visuddhāya sukhāya paṭipattiyā asokaṃ anupāyāsaṃ nibbānasukhamuttamaṃ. Ciraṃ tiṭṭhatu saddhammo dhamme hontu sagāravā. Sabbepi sattā kālena sammā devo pavassatu. Yathā rakkhesu purāṇā surājāno tathemimaṃ. Rājā rakkhatu dhammena attano va pajaṃ pajaṃ. Imāya dhammānudhammapaṭipattiyā buddhaṃ pūjemi. Imāya dhammānudhammapaṭipattiyā dhammaṃ pūjemi. Imāya dhammānudhammapaṭipattiyā saṅghaṃ pūjemi. Atha imāya paṭipattiyā jarābyādimaraṇappaṭimucciṃsāmi. Idaṃ me puññaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu. Idaṃ me puññaṃ nibbānassa paccayo hotu. Mama puññabhāgaṃ sabbasattānaṃ bhājemi. Te sabbe me samaṃ puññabhāgaṃ labhantu. Sādhu, sādhu, sādhu.